Sa ako guys, murag feel na ko murag mudaog ta karon. Dili lang ko sure ha, pero I have this feeling, I have this feeling na murag daog taron. So, not sure, pero for me, based on my perception, we will win today. Mark my word. Charot lang. I do believe that we will win today. Bitaw guys, muratag mo daog ron. Promise. Sako lang nga, murag mo daog tarong adlaw. Ra ra ramamaha rama ramamaha gaga ulala wado a romance. I want your ugly, I want you resent. As long as anything, as long as you gave, I want your love. Love, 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 I want your love. Charot, charot lang mga baby loves ha. Sige lang kay ginapakatawa lang tamo. Dali aday ninyo diha pagkuan sa mo diha pagkuan na mo. Umana ba ako ganina sa last to din ako magbalik-balik sa last para sa mga ama na tadana. I want you ugly, I want you the same. As long as anything, as long as you, babe, I want your love. Love, love, love. Wala, uwi, nag-uol ko sa kurinti. Uy, mahal kayong kurinti, mahal. Na, mag-bill, tungod sa aircon, ga-bill ko, dag ko. Mo nang, mo nang, tingklase na po. Sige na. Okay, mag-add sa kog mga first number 922 TR. Upat ni kabuok ang atong pa-double number ha. Love, love, love. I want you love. Guys, palihog ko share. Ikaduha. Sharo, di mo kakuha. Salamat. Makadaog lagi ta target ron. Ikaduha. Karong adlaw daog tanin niyo 2882. 28, first number 28, then second number 82. Guys, paminaw. Oo, basta mo ingon ko daog taron. Gamay ra man ni kaboka kong kombi guys, murag 16 kombi lang ni atong best. So sa mga nako tanaw. Sa probables na ko guys.
Yawa ni bataan eh. Di gyud ta mo ipang-add karon kung di mo mag-share. Nagakuha na gani ko live para sa gamay lang man akong number karon guys. Makapili-pili. Mapilian jud ninyo kung unsay best. Kuan naman probables. Nyo ha. Ayaw mo